Ya asike sithi happy new year, happy 2023. Siyindoda enye podcasters, sizothi thina unyaka okanye new year ayizanga kuzosixelela into ezininzi okanye ewe singonwaba kuba sishiya ingxaki zethu ngemva okanye izinto esizishiya ngemva, kodwa i-new year izosixelela uba lento engumuntu ayigqibelelanga ekutheni ibe ngumuntu, kodwa umuntu uyakhula instead of ukuguga. Ya ukukhula kukuthini? Ukukhula kukwehlukanisa urongo no right, yabona. Urongo no right itsho ukuthi mawuhlukanisa urongo no right awumhlukanisi ebantwini kuphela, kodwa nalapha kuwe uyakwazi ukumhlukanisa urongo no right. So i-new year izosikhumbuza uba lento engumuntu iyakhula ayigugi. So sicela ungandelwa ngabantu abagugayo instead of abakhulayo. God bless you. Enqonqo sangena singaqali kwinyanga yezothando, love month, apho siyindoda enye podcast asizophuhlisa inkuthazo ethi noma ungakholwa ya ukhulume ngezilwimi kodwa uthando ungenalo. Badla ngokuthi olokholo lakho lufana nentsimbi eyikhencezayo, kuba sijolise ekutheni ubani makathi xa kefuna ukuya apho efuna ukuya khona abe kanti usiphethe isixhobo esinye sesixhobo phethe isixhobo esimsa empumelelweni. Esinye sesixhobo ke uthando, kuba apho ukhona yakumele kube kanti uthando uluphethe. Yakuba noba ungumqeshi awunosebenza nabasebenzi kanti awubathandi, nabasebenzi bakho abanosebenza nawe kanti awubathandi. So noma kwenzekelani kodwa isixhobo noba uphethe izinto oziphethe kodwa uthando malube lukhona, kuba uthando ungenalo. Uthando ungenalo badla ngokuthi awunto yanto, nam nditsho ndithi awunto yanto if awunalo uthando. So sithi yanga wonke ubani angalandela iprinciple yothando. God bless you. God bless you, my man. God bless you. Masithi i-new year izosikhumbuza uba umuntu akasomntu kube ngumuntu, kodwa umuntu uyakhula akagugi. Kuba nomahluko phakathi kokhula nokuguga. So masingandelwa ngabantu agugayo instant abakhulayo. So ukukhula kukuthini? Kukhula ithi i-research okanye bathi zithi inkcubabuchopho ukukhula ngokwengqondo, yabona. Asinothi kuba intombazana ikhule amabele sibe sesigqibela sithi ikhulile, yabona. Kodwa ukukhula kukwehlukanisa into erongo ne-right, yabona. So i-new year izosikhumbuza uba umuntu akagqibelelanga ekutheni abe ngumuntu, kodwa uyakhula. Finish and clear. God bless you. Sithi masingandelwa abantu abagugayo instead of abakhulayo, sinalento ekuthiwa it's a family curse. Abantu ifamily eziqhekeka phakathi okanye challenge yefamily yokungevani kweefamilies. Uyawufumanisa uba i-influence okanye abaphembeleli bezonto be-family cases okanye uphando, uyawufumanisa uba abaphembeleli bongevani okanye bongavisisani kweefamilies ngabantu esibathatha uba badala, yabona, kunathi, kanti abakakhuli into kunayo, okanye babashota ngabantu ekuthiwa bafikelwe libhadi lokuba bangakhuli,
baguga instead of bakhula just because ngabo abaphembeleli bempicano kwi-families. Ya thina sibathatha ngoba bazawulungisa kodwa abaphembeleli okanye abadali bempicano kwi-families. So abo bantu sibathatha ngoba bagugile abakhulanga. So yikho sithi masingandelwa ngabantu abagugayo instead of abakhulayo. So God bless. Ke sithethe ngokubonga, ukubonga ukubonga akutsho ukuthi mawubonga okanye ukubonga usube unika ugaya inkxaso kulo mntu othe wakwenzela something, yabona, okanye othe wenza igalelo elithile, yabona, kwinto ethile. Ngoko masibonga usube ekhuthazwa, yabona, uba aze nangamso enze futhi. Yama kuthiwa umntu yabonga. Ya okanye into eyenziwe umuntu imele kubongwa. Ya akutsho ukuthi masibonga sisube simnika iposition yoba seke neposition ya emazulwini, kodwa sisube simgaya ithemba okanye simgaya ntoni laa nto ekuthiwa it's a confidence ya yoba aze ahambe azuba into ayenzayo ya ingumnqaphiso iyanceda apha, inceda khona, yabona, noba inceda phi kodwa iyanceda. Sisube sithi ke lo mntu siyambonga, siyakubonga baba, ya okanye ya futhi ke masukubonga asisho ukuthi yeka. Sometimes, yabona, sometimes okanye kuyaziyekekela ke sometimes, kodwa mawubongwa usube ukhuthazwa uba into oyenzile okanye igalelo olenzile liye laba lukhanyo okanye lakhanyisa somewhere somehow, yabona. Masithi siyabonga, uyabongwa ya ukubongwa, masithetha ngokubonga. So emawubonga masisube attract umuntu ba aze athi noxa nangenye imini okanye nangamso mawudinga uncedo akhawuleze afike kuba uye wambonga. Interesting. Yeah, just nje to say thank you. It's so very important. Yeah, to say thank you. Yeah. To say yeah, thank you in and out multi thank you. Maybe ungenzeka kuba lonto umbongo wakho usuka ngaphakathi okanye ubonga into yakho, umbongo wakho usuka ngaphakathi enhliziyweni, yabona. Ma ubonga in and out. Yasozimisele futhi qiniseka uba ubonga ngombongo osuka ngaphakathi enhliziyweni, yabona. Ungabongi nje kanti into oyibongayo uzawuthi sinini ya uphinde ujike thank you wakho, yabona. Ya ukuthi ububonga kuba ubona kubongwa. So say thank you.